chobani chibai yapharo. Puilano chwng bai tini mo muitu khlaimani pandao manjak phaijak chini TTAADC haphangni khoroknwi members of District Council, Uncle Ananto bai Da Robinang puilano hamjakmani tei chobani chibai yapharo. Chobani chibai ma yapharo chini Teliamura district ni president, former president of Movement for Kokborok, Sir Ranjit no. Hambai yapharo chini TWF ni working president, Swapna Debbarma no. Khowai district president Rajesh Babu, tei chini bwtharjaknai Biswa Kumar Debbarma ni nukhungni jotto bini takhuk tei bukhuk songno. Oro phai manjak phainai chini juda juda amchaini takhuk tei bukhuk songno chobani chibai yapharwi ang kisisano kok sanai. Bini mo muitu khumani panda tini theke prai 7-8 bochor age bo ang oro ma phaikha, duibar amtwi program wngkha. Thangnai koyek bochor dhorei no oro chwng khlai manliya. Jokhon ang khobor mankha je oro ma phainai, chini takhuk okra MDC Da Robi jokhon sakha, "We have to go and we have to speak." Borokno tewaisa chwng muitu khuri ma rwnai Biswa Kumar Debbarma sabo hai. Chwng jodi lai thangmani laibumano pogwi thangkhai, dopha thinangni bagwi chwng tiyar tongman glak hai. So far I know, Biswa Debbarmani bisingtwi sara hasteo no chini revolution phaikha. Tini rignai borok, chini bwrwi rok oro rignai borok kanjak. Ang jokhon class 5, 6 o poro, Khowai town o kwbangma chini bwrwi rokno nugo, sari bulma busa khe borok phailaio. Mo rignaino narwknani bagwi Tribal Student Federation aphuru TSF rignai borok secretary post porjonto chonglai rignai borokni bagwi movement ma khlaikha. Chwng je kok bai tini kok salai tongo, mo kok kwmanani bwkhago tongmani Agartala sohoro chini sobchaite oro senior wngkha Sir Ranjit. Bobo ekdin 80 June dangao manjagwi bo to birat supurush aphuru hai se bini khochai tochai gwnang ang nukha bono hai se. Ang Khowai boarding o pori tongphuru bo aphuru chakri se hapnai. Birat dehoni borok khochai sengkari gwnang. Tir badukung soho bo manjak khe. Jail o jebabe bo bujak kha. Ranjit Debbarma sobche bujakmani itihas kintu TSF ni bisingtwi chwng khwnao. Tini borok uposthit. Borok hai borok rok Agartala jokhon agi thango, college o porinai rok Kokborok pogwi Nondo Kumar Debbarma takbo kwthang tong phai se. Nogendra Jamatia bai jokhon Agartala malaio, "Kemon achen Nogen babu?" hinwi kok salaikha borok hai. Haste gwnangwi no chini kok kwmai thangnani kok tongmani. Roman script bai Kokborokno ma swinai. Chini mani kok bai chwngno ma phwrwngnai. Ani boyos ni slai phano kwbang andolon choli khai. Tini chwng tongthogo. Jokhon Rumi Murasing hai bwrwi rok, Manik hai chini singer rok, Kokborokni rwchapmung bai orchestra khlaio, whole night program wngo, takhuk rok omo chini thwi thangnai Biswa Debbarma tei kwbangma Nogendra Jamatia, Debobroto Koloi, jara chini warriors dophani bagwi, mo borok rok jodi choba khlailangya khe chwng jotono kwmajak wngkha tini. Tini phungo nai, YouTube nai ang belai tongthogo. Mithun Debbarma khoroksa cherai NIT ganao bini para. Mister World Competition Tourism ni rubaru Mister India 2002 select wngkha. Chwng uansugwi maya hai se. Chini borok rok thangwi national level o champion wngwi international level o thangnani chwng abo uansugwi maya. Tulasikok, Rangkheng, Mudibarin borok rok Khowai sohoro ma porikhe London o ma porimani soman wngjago chwng age. Subhas Park o dukan kwrwi wngmano hai se. Kintu Subhas Park ni misti dukano achugwi misti ma chakhai jemon chongo tei thwiya chwng hai. Kintu aroni bwsai phai dopha tini international level o sogwimani, tini mo dophano chwng nukmani ekmatro chobani success ni bisingtwi no nugo. And I'm happy. Tini chini thwi thangnai Biswa Debbarmani buphayung. Bo je kok saka bini bwta kwthang tongphuru no saka, hoi chwng buini dopha bai mix wngwi ma thangnai kwthang tongna hwnkhe, hoi chwng chini sotontrota rokha khainani bagwi TTADC no chwng statehood jodi nahar manya khe chwng komorwi thangni. Bo belai uansukjaknai kok borok. Bini bagwi oro mangthong Biswa Kumar Debbarmani mangthong sorkar ta de tak ta takya. Chwng chini bodol ni wngwi oro kaisa mangthong rwnani chwng obossoi chaitoknai. Mangthong kaisani dam 1 lakh wngmano, 1.5 lakh wngmano. A mangthongni bisingtwi dopha jodi chini chobano muitu narak hwnkhe, chwng amtwi mangthong rinani bagwi chini kuno kha kwrwi wngmaya. Chwng ma khlainai ang. Even chini itihas no narwknani bagwi proitek amchai amchaio chwng holongni thong kaiwi chini parani bumung bo salo mo para wng chwng a mangthong rokbo chwng ma kainai. Mangthongni kuno dam kwrwi wngkhai tini sara biswo gwnangwino borok rok mangthong kaikla khamung. Rajbari gana bwskango Aurobindoni murti, Vivekanandoni murti, ahai kaiwi tongla khamung. Wansarok kahai wansugwi chwng manya kho tak bo. Rabindranath thwi thangmani onek bochor wng thangkha. Tarpore bo borok Rabindranath ni murti no biswo gwnangwi rwui Rabindranath ni songit chorcha, kobita chorcha khe. So, idol, statue has got real meaning. Chwng abono meaningful way twi chini raja, maharaja, chini kwbangma dophani bagwi choba khlai thangnai Samacharan Tripura, Nogendra Jamatia, Rotimon Jamatia hai borok rokni mangthongno bo chwng kaiwi haste gwnangwi chini borok rok chini laibumano muitu khainani a bwkhago chwng ma thangnai. Ang bo Biswa Debbarma bai samung tangjak kuno borok ya. Kintu hai phano chwng tini kebo chakri yakarwi, kebo chakri khlai yawi, kebo buma buphani seba kam khainani abono khlai yawi, dophani bagwi je khaprumlai tongmani, dopha tini Greater Tipraland sannani jagao thang sogwi kha. Dopha kaisa chukti khainani jaga chwng soklai mankha. Jodi jatiyotabadi andolon kwrwi hwnkhe, tini chini bubagra bini kok omo. Chini kuno ek bwrwi rokni program o Agartala o Swapna Debbarma tongo. Chini Chini takhuk okra Darudi tongo. Bubagra sao jodi jatiyotabadi andolon hasteo jodi choli tongya hwnkhe ang Pradyut Bikram Manikya bo Congress yakarwi Tipra Motha snamlak kamo hai. Omoni bagwi tabukbo jara chini dophano siniyako, dophao tongwi dophano torjakyako, amtwi borokrokni mokol panani lama chwng se. Dophani bagwi jara warriors, tini bubagrani bisingtwi birat ekta revolution Tripura phaikha. Rwchapmani bwkhaktwi shikha khetre bo naidi chini cherai bwsarok. Tini Khumulwngo phai chwngno sao, America porinani bagwi waisa thangnani plane ticket phano chwngno ridi. Chwng tongthogo, chwng ri manya phano chwng tongthogo. Jani dophani cherai bwsarok tini Delhi oya, Pune oya, America thang porinani jogyota orjon khlaikha. Ar dopha kwmai thangkhai, o dophani bisingo porinai khe tongla kha wngwi. Bini bagwi tini chini thwi thangnai, bwtharjaknai, borom gwnang Biswa Kumar Debbarma ang khulumung yapharo. Bini koklamni bisingtwi bini je chorcha, bini jiboni, aboni bisingtwi kwbangma cherairok inspire wngthung. Thinango chwng chini warriors rok jara thwi thangnai, borok bagwibo TV serial khlainani dorkar. Net series o borokni life no twi chikon chikon life story rokno twi chwng short film phunuknani dorkar. Biswa Kumar Debbarma bahai khe achaikha, boro achaikha, bahai khe Khowai library rogo thangkha bo, bahai khe khummalani jagao rangmala ma kankha, omorok thinango cherairokno belai belai inspire khlainai. Ebong chwng chaitoknai, norok somorthon nangnai, jonogon ekotaboddho ma tongnai, hano rokha ma khainai, chini laibumano chwng kaham khai swkmayai, jug jug mol mol romwi chwng toni mannani chwng a bwkhak ma thangnai. Amo kwbang kok saliya, chini kwbangma program tini Hojagirini ter wngnai, state level chini Kakrachhorao Hojagiri ter, Bru wngthong abongni, Kachkote Raini netritwe hor 8tao Kakrachhorao tini aro bo program tongo, aro ma manjagwi kwbang kok sana muchungo hai phano joto jora chwng kwbang kok saini ang o amchaini joto takhuk tei bukhuk songno mono koboknai. Thinango chwng teibo Biswa Kumar Debbarmano muitu khlaina bagwi bini mangthong tei program nobo bodolni bisingtwibo juda juda bodolni teibo bororok kwbang khlai phaiwi bini somporke teibo chorcha chwng khlainani uchit. Ar jara borok bwtharkha, omo kubui kok, borok bwtharwi kuno din dophano chwng narwgwi manya. I still remember one thing before I conclude. America ni joto management guru, leadership training go borok sao. Kwbangma borok thwi thangthung, kintu nini leader no nwng safeguard ri ma tongnai, leader no bwtharwi ma tongnai. Leaders desh no chabu. Leader kwthang tongkhe se juddo joy khai mano. Tini oro TSR rok kwbangma bwchajak. Commander jodi thwi thangkhai, constable rok tamda sabo command nai borokno. Army o eki obostha. Commander, general, lieutenant general, major, captain, colonel rok kwrwi kha hwnkhe constable rokno kebo guide khaini kwrwi jani ja silai khibi kharbaini. Bini bagwi je dopha kwrak khe bwchai tongna hwnkhe bini leader no chwng respect ma rwnai, protection ma rwnai. Ar chini dopha jodi pastor nainai bwtharo, father nainai bwtharo, neta nainai bwtharkhai, o dophani bagwi kok sanai sabo tongnai, sabo guard rwnai o dophano. A culture no chwng ma khibinai, chwng abono kwrak somaj, strong society, discipline society se chwng ma swnamnai. Sikang rok naidi tini, Mizoram, bongni civilization chini onek pore. Chini raj sason paiti paiti yo se sikam rok ri kano hai. Wansugwi de ma? Tini bongni alada rajyo, bongni rwchapmung, bongni competition. Sara Bharat o, sara prithibi o tini Mizoram sinijago. Ar chwng khe 184 jon rajotto khaima se chwng kwmajagwi thang hai joto kichu. Bini bagwi leader rokno bwthar laimani mo culture bondo wngthung, a kobokmung tinini mo salo narwknai. Joto phainai takhuk tei bukhuk song tei warriors rok, leaders rok, norok tei waisa ani chobani chibai yapharwi dopha kwrak wngwi bwchathung, aswk kok sai ang ani kokno mwthaksin. Hambai.